Ek dinná uggúa gadá loi uggúa bag loiyóre torko gorér, mani barabari der. Bage hoódde kéror rong ail, ar gadáye hoódde noó, kéror rong asmani rongor. Tóile ítara híyan loiyóre barabari der. Gadáye hoódde añárgán sóiyi, bage hoódde añárgán sóiyi. Gadáye hoódde añárgán zodi sóiyi noódde ói tákile tóile añára razar hañsé zai. Toi bag gadá miliyóre cíñhor hañsé giyé. Cíñhor hañsé zonor fúañre fúañre gadáye hóthat gorí bage kissú nohoibár agottún hoódde, "Moháraz, one ekká hoó sai, kéror rong ki asmani rongor noó néki?" Héen zettór mazé hoiyé, tóile ar bage kissú nohoibár fúañre fúañre cíñhoye buzíyoré bagóre hoódde, "Tui ek mac fonjottó ei zongol yiánottún baáire zagói, tor cásti óibode yián." Héen zettór mazé hoiyé, "Moháraz, tuñí añáre etto boro cásti kiyólla doódde?" Héen zettór mazé hoiyé, cíñhoye bagóre hoódde, "Uggúa ekdóm cókticali ar buddíman uggúa bag, e ocíkkito gadá loiyóre kiyólla bóli barabari goródde?" Héen hoiyóre cíñhoye yíanor mazé fáisla diyé.